yng Ngholeg Cambria mae gen ni amryw mawr o gyrsiau sydd ar gael trwy'r Gymraeg neu'n ddwyieithog. Ac dyn ni'n pwysleisio i fyfyrwyr pwysigrwydd i ddysgu'r Gymraeg yn y meysydd yna lle mae yna lle maen nhw'n gallu elwa defnyddio'r Gymraeg. Enghraifft, gwasanaethau cyhoeddus, gofal ag ati, arlwyo ag eraill. So, na, dyna dyn ni'n neud. Dyn ni'n canolbwyntio ar trio penodi staff pob tro sydd yn gallu siarad Cymraeg. Mae hwnna yn anodd, ond dyn ni wastad yn hysbysebu yn y Gymraeg. A gobeithio fi'n cael bobl. A wedyn, o fewn y swydd amser mae bobl yn gweithio yma, falle bobl di-Gymraeg, neu falle rhywun sydd ddim yn hyderus iawn yn y Gymraeg, mae gennym ni amryw fawr o gyrsiau ar gael yn y Gymraeg i helpu nhw datblygu fewn i swyddi. Ac yn gyffredinol fi'n credu beth mwyaf pwysig yn y lle yma ydy'r ffaith fod ni fel coleg, fel prif arweinwyr, dyn ni'n reit bositif am y Gymraeg pob tro, defnyddio'r Gymraeg ar pob cyfle posib.